Oh yes, twongeye kubashimira mwese dukomeza kubana umunsi kundi by'umwihariko wowe ufunguye iyi video kuri The Drum Africa TV. Turagusuje wowe wakoze subscribe kuri The Drum Africa TV ndetse nawe niba utarayikora yikore, ubundi tujye dukomeza kubana umunsi kundi, ukore comment, ukore share, ubundi tujye dukubana umunsi kundi. Kuri mikro uwo muri kumva ni Mugisha Emmy Calvin. Tugiye kugaruka by'umwihariko ku bihembo byaraye bitanzwe ku mugabane wa Afrika mu bakinnyi ndetse n'abatoza bagiye bitwara neza muri uyu mwaka wa 2024 mu mupira w'amaguru. By'umwihariko tugiye kugaruka ariko ku mukinnyi w'umunya-Nigeria witwa Ademola Lookman waje guhiga abandi agatwara igikombe cy'uruta ibindi ku mugabane wa Afrika mu mwaka wa 2024. Ademola Lookman ni muntu ki? Ubundi amazina ye nyakuru yitwa Lookman Ademola Olajade Alade Ayolola Lookman. Uyu Lookman yavukiye mu gihugu cy'Ubwongereza aho bita Wandsworth mu gihugu cy'Ubwongereza nk'uko twari tumaze kubibabwira. Kuri uyu munsi akina mu ikipe ya Atalanta yo mu Butaliyani. Lookman yambara nimero 11 mu mugongo. Lookman yazamukiye mu ikipe y'abatoya Waterloo mu gihugu cy'Ubwongereza mu 2008 kugeza 2013. Yaje kuva muri iyo kipe yerekeza mu ikipe ya Charlton Athletic, yakiniye mu batoya yabo kuva 2013 kugeza 2015. Lookman yaje kuzamurwa mu ikipe nkuru ya Charlton Athletic muri 2015 kugeza 2017 aho yakinnye imikino 45 atsinda ibitego 10. Lookman yaje kuva muri Charlton Athletic yerekeza mu ikipe ya Everton aho yayikiniye muri 2011 kugeza 2019 akina imikino 36 atsinda igitego kimwe. Lookman yaje kuva muri Everton atijwe mu ikipe ya Leipzig yo mu gihugu cy'Ubudage muri 2018 aho yakinnye imikino 11 atsinda ibitego 5 muri rusange. Leipzig yaje kumugura mu mwaka wa 2019 aho yavuyemo mu mwaka wa 2022 aho yakinye imikino 11 ntiyagira igitego na kimwe atsinda muri iyo kipe ya Leipzig. aza kuvamo yerekeza mu ikipe ya Fulham, nabwo yaratijwe n'ikipe ya Leipzig akinamo muri 2020 kugeza 2021 aho yakinye imikino 34 atsinda ibitego 4 muri rusange. Lookman yaje kuvamo muri Fulham yerekeza muri Leicester, nabwo atijwe 2021 kugeza 2022 aho yaje gukina imikino 26 ubundi atsinda ibitego 6. Yaje kuva muri Leicester yerekeza muri Atalanta akina uyu munsi aho yakinye amaze kuyikina imikino 75 atsinda ibitego 32 kugeza magingo yakina muri iyo kipe ya Atalanta yo mu gihugu cy'Ubutaliyani. Lookman yakiniye kandi amakipe y'abato y'igihugu y'Ubwongereza, dore yuko ari naho yakuriye muri rusange. Yakinye mu matarengeje y'imyaka 19 akina imikino 5 ntiyagira igitego atsinda 2016 kugeza 2017. yakiniye ikipe y'igihugu y'Ubwongereza abatanije imyaka 20 akina imikino 15 atsinda ibitego 4. 2017-2019 akinira abatanije imyaka 21 ba Ubwongereza n'ubundi akina imikino 11 atsinda igitego kimwe muri rusange. Lookman yari afite inzozi zo kuzakinira igihugu cy'Ubwongereza, dore yuko abakinnyi benshi cyane baba baravukiye ku mugabane w'i Burayi. Niba ari abirabura abenshi baba bafite amahitamo ya mbere y'aho hantu baba barimo gukina umupira, ariho ngaho baba barahawe amahirwe yo gukina umupira w'amaguru. Benshi abakinnyi b'abirabura baba bafite inzozi zo gukina ibyo bihugu. By'umwihariko nk'abanyarwanda murabaza abakinnyi benshi bagenda banga kuza gukina ikipe y'igihugu y'u Rwanda ndetse no mu bindi bihugu. Burya niko biba bimeze muri rusange. Lookman yakuze afite urumva umukinnyi wari wakiniye amakipe y'abatoya igihugu cy'Ubwongereza yose ashoboka. Ikipe y'igihugu y'abatoya atari yagakinira n'ikipe y'abatoya y'imyaka 23 uzagenda uzamuka muri buri cyiciro, nawe yumvaga ko agomba gukinira ikipe y'igihugu y'Ubwongereza. Gusa siko byaje kugenda kuko yakomeje gutegereza kuva mu mwaka wa 2018 2019 azi ko Ubwongereza bugomba kumuhamagara, dore yuko n'umutoza
watozaga Ubwongereza icyo gihe mu Mwongereza Gareth Southgate 2018 yari yamubwiye ko amufite muri gahunda ndetse ko azanamuhamagara nk'umutoza w'igihugu cy'Ubwongereza. umukinnyi bakubwiye gutyo nawe wumva ko ibintu byose biba bishoboka nyine. Akomeza kugenda ahakanira Nigeria, yahoraga imwifuza kenshi cyane, dore ko Nigeria bwa mbere imushaka yaje gushakwa n'uyu mutoza watozaga Nigeria, uyu nguyu utoza Benin witwa Gernot Rohr. uyu nguyu yagiye gushaka Lookman ndetse na perezida wa federasiyo ya Nigeria icyo gihe. Lookman aravuga ati ntabwo arafata icyemezo kuko yari agitekereza ko yakiniye ikipe y'igihugu y'Ubwongereza mu mwaka w'ibihumbi 2020. aza noneho gutangira kubona ko Ubwongereza butamufite muri gahunda. Muri 2022 yaje kwita afata icyemezo burundu ntakuka, yemeza ko agiye gukinira ikipe y'igihugu ya Nigeria, ari naho akomoka, ari nabwo yakinnye n'umukino we wa mbere mu mwaka w'ibihumbi 2022 mu kwezi kwa kabiri tariki 10, aho ikipe y'igihugu ye ya Nigeria yakinaga n'ikipe ya Ghana. Umukino ukaza kurangira ari ubusa ku busa. uyu Lookman kuva icyo gihe kugeza uyu munsi ni umukinnyi w'ikipe ya Nigeria Super Eagles, kuko kuri uyu munsi amaze kubakina imikino 27 abatsindira ibitego 8. Akigera mu ikipe y'igihugu yafashije ikipe ya Nigeria kugera ku mukino wa nyuma w'igikombe cya Afurika cyabereye muri Cote d'Ivoire, batsindwa ku mukino wa nyuma n'ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire yafashije Nigeria kugera mu mikino ya nyuma y'igikombe cy'isi yabaye muri 2022. uyu Lookman yagiye yandika amateka menshi cyane mu gihugu cya Nigeria ku buryo uyu munsi bamubara nka nimero ya mbere nyuma ya Victor Osimhen umaze iminsi atari mu bihe byiza, kuko umwaka ushize niwe mukinnyi wafatwaga nk'umukinnyi wa nimero ya mbere mu gihugu cya Nigeria. Tubibutse yuko rero Lookman abaye umukinnyi w'umunya Nigeria uje utwara kino gihembo, n'ubundi cyari gifitwe n'umukinnyi w'umunya Nigeria Victor Osimhen wari wagitwaye mu mwaka ushize w'imikino muri 2023. Lookman yaje ahigika abandi bakinnyi bakomeye cyane ku mugane wa Afurika, harimo rutahizamu w'umunya Guinea ukinira ikipe ya Dortmund yo mu Budage Serhou Guirassy, ndetse n'umunya Maroc ukina kuri kabiri Achraf Hakimi, ndetse n'umunya South Africa Ronwen Williams ukinira ikipe ya South Africa, ndetse na Mamelodi Sundowns, hamwe n'umunya Cote d'Ivoire uwo nta wundi ni Simon Adingra ukina mu gihugu cy'Ubwongereza mu ikipe ya Brighton. Tubanyuriyemo rero muri rusange uko abakinnyi bagiye batwara ibihembo ndetse n'uko amaklub yagiye atwara ibihembo, ndetse n'abatoza uko bagiye batwara ibyo bihembo. Nk'uko twatangiye tubibabwira, Ademola Lookman niwe mukinnyi w'umwaka mu bagabo, mu gihe mu bagore umukinnyi w'umwaka yitwa Barbara Banda n'umunyazambia. Umunyezamu w'umwaka ni Ronwen Williams umunya South Africa ukinira ikipe ya Mamelodi Sundowns, mu gihe igitego cy'umwaka ni cya Mabululu w'umunya Angola. Muri rusange umutoza w'umwaka mu bagabo ni Emeresai Faye umunya Cote d'Ivoire, mu gihe mu bagore umutoza w'umwaka ari Lamia Bumendi, mu gihe umunyezamu w'umwaka mu bagore ari Chiamaka na Dozi umunya Nigeria ukiri ikipe ya Paris Saint-Germain, mu gihe mu makipe y'amaklub umukinnyi w'umwaka ni Sana Sudi wa AS FAR yo mu gihugu cya Maroc, mu gihe mu kipe y'abagabo mu maklub ariko ni Ronwen Williams n'ubundi ukifatira ikipe ya Mamelodi Sundowns ndetse n'ikipe y'igihugu ya South Africa. Muri rusange ikipe y'umwaka mu bagabo ni Al Ahly yo mu gihugu cya Egypt, mu gihe ikipe y'umwaka mu bagore ni Tupisa Mazembe yo muri Congo Kinshasa. Ikipe y'igihugu y'umwaka ni ikipe ya Cote d'Ivoire, mu gihe ikipe y'igihugu y'umwaka mu bagore ari Nigeria. Umukinnyi ukiri umwana
utanga icyizere ni Lamine Camara Senegal, mu gihe umukinnyi w'umwana w'abakobwa utanga icyizere yitwa Doha El Madani n'umunya-Maroc muri rusange. Reka twibutse gato nanone dusoza abakinnyi bari bagiye bitwara neza mu myaka 5 itambutse batwara iki gihembo cya Afrika. Umukinnyi uheruka iki gihembo ngo twabibabwiyeho gato ni Victor Osimhen umunya-Nigeria wakiniraga ikipe ya Napoli, uyu munsi akaba akina muri Galatasaray ariko ari nk'inizanyo. Umukinnyi wari wagitwaye muri 2022 ni Sadio Mane umunya-Senegal, icyo gihe yakiniraga Liverpool, kuri uyu munsi akina muri Al Nassr yo muri Saudi Arabia. 2021 ntabwo cyatanzwe icyo gihembo, 2022 nabwo ntabwo cyatanzwe. Muri 2019 Sadio Mane niwe yari wagitwaye n'ubundi akinira ikipe ya Liverpool, mu gihe 2018 Mohamed Salah ariwe wari wagitwaye, umukinnyi w'umunyamisiri ukinira ikipe ya Liverpool kugeza uyu munsi. Muri 2017 Mohamed Salah n'ubundi niwe wari wagitwaye kuri uyu munsi ugikinira ikipe ya Liverpool. Reka rero tubashimire ndetse tunakwibutse wowe utarakora subscribe kandi subscribe, ubundi dukomeze kugenda tubana umunsi kundi. Kuri mikoro uwo muri kumva ni Mugisha Amy Calvin. Hasta la vista.